we skip to the good part. Babe, are you hungry? Say yeah! In a world of pure imagination, take a... Lo makan, kan lo pada mati kalau nggak makan. Anjing, bangsat. Makan nih, lo makan nih, makan. Ntar lo mati, mampus. Makan nih, bangsat. Waduh, waduh kucingku, kenapa kamu sangatlah lucu? Tak mau cari yang lain, makan, tidur saja ke... Kamu mau pacaran ya? Terus kenapa nggak ada yang mau? Balikan sama mantan mau?